Nangke arphek sat vang avelo, Orunodoi poisa ta do, 10,000 poisa ta pi, lapu ma hedi. Itum ta dhora di puso ta arphek sat vang konglo. Sapimar atum inglong arlok dam jok tolo. Iso jalin mirvan san non BJP asorkar longlo isingve kangsam. Duan sapimar aphan jalin mirvan san. Lak. Niso jalin mirvan san nonke BJP sorkar aphrang longlo 2000. Adun longthu 10,000, non ta longpo 9,000, tangho jalin mirvan san. Leader atum hadi. Keklem mesen le pute ha, CEM Tuliram Ronghang ta latum aphan mesen pupo. Latum ta keklem si heno le pute Tuliram Ronghang ta latum aphan heno pulo. Ahok lo. Seta nangtum rat atum ta dopeme nangji. Meeting na.